Caan sunglawi kan petu Bawipa hming thangṭhat si ko seh, sunparnak vialte amah ta si ko seh. Ka hin ni sunglawi tuk ni CBCUSA Mission Sunday zongah bantukin ka ṭuanṭi hawi nih thawngṭha chimnak caan nan ka pek caah ka lawm. A lin tuk i pumh hi tawi deuh seh tiin khua kan khan mi si le a sau deuh deuh le Bawipa ṭha le zei si poah bantuk a lin he, ka lung um ngai mi cu kan hnu kum ah khan kan Chinlung khua Bawipa dawnhang ka va phak lio kha annih cu ka chim cang bantuk inn ah khin an i pum ko, inn leng kha vanpang um lo i, lin lak a lin taktak cun fikfa he na kan i pum ṭi, uico he na kan i pum ṭi, a zuang mi na kan i pum ṭi, a ka ngaihter ngai. Kanmah mino director pa kha thawngṭha chim hlan tengah Bawipa ṭha ti a au lio te a ka chung va per le lut ko. Bawipa ṭha thui te le cu bantuk hna i har tak i ai pum mi hna an um lio lakah nang le kei bantuk biakinn ṭha a ṭha taktak ah Bawipa nih pumhnak a kan pek i, a linh te hna hi cu zei kan ti lai, complain ding um tuk lo ti ka ruah. Ka hin Khrihfa a rak simi hna hlan lio chan ahcun a linh cu chim hlah, thih khawhnak dirhmun an rak dir lio in thawngṭha an rak fuh i nang le kei nih bantuk i biakinn ṭha kan ngeihnak hi daithlannak a si loin seremnak le Bawipa fuhnak ah si loin ka hin Bawipa neih chinchinnak tu rak si sawh, a tlamtlin lo caan zong hin Bawipa neih ko hna seh ti chim ka duh. Kan naunu pakhat i mawṭaw a ngeih hlan cu worship team ah rak i tel i a tlai bal bak lo. Mawṭaw a ngeih hnu ah a tlai peng i cu bantuk cun kanmah zong hi kan thluachuah ngeihmi te hi kan daithlannak tu si loin Bawipa sinah thuk chinchinnak kan i peknak si seh law ti kha chim ka van duh i tuni zongah ka hin slide te kha zaangfahnak tein rak ka dawi chung ko u law. Kan tlangtar cu ka hin The Great Commission ti si i rian ngan bik fialmi kan si ti kha chim ka van duh. Jesuh Khrih kha a thih i a thawh ṭhan tikah vancung a kai hlan te ah bia a cah ta i a cah ta mi hna cu hi te hi si. Minung hi kan i ṭhen hlanah bia a biapimi hi kan i cah ta tawn. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Jesuh Khrih zong nih hin pum sinak in kan i ṭhen cang lai ti a hngalh tikah hin ka hin a cah ta mi hna cu rian a ngan bik kan fialmi hna cu hi si e ti kha pakhatnak ah hrawmṭi ding. Cu i Baibal cacang kaa thimmi cu tuni i kan relmi Matthai thawngṭha a ngan 28 a hme 16 in 20 tiang ka si lai i ka van in hngak ti hna lai lo i a zultu 11 hna cu Galilee ram ah khan an kal i Jesuh nih a chimhmi hna tlang ah khan an kai. An hmuh tikah an biak, sihmanhsehlaw a cheu cu lungawṭawm in an um. Jesuh nih a hun naih hna i vancung le vawlei cung i ummi nawlngeihnak vialte cu pek ka si cang. Cucaah khuazakip ah va kal u law, miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil va pe hna u law, kan fialmi vialte hna hi an zulhnak hnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah zungzal in caan dongh tiang ka um lai, tiah a ti hna. Mirang holh in ka vun rel ta lai. Matthew chapter 28, verse 16, 20. Then the 11 disciples went to Galilee, to the mountains where Jesus had told them to go. When they saw him, they worshipped him, but some doubted. Then Jesus said to them and said, "All authority in heaven and on earth has been given to me. Therefore, go make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always to the very end of the age." Kan relmi Cathiang a thar in Bawipa nih thluachuahnak pek pek ko seh. Thlacam hna usih. Bawipa, tuni caan zongah hika hin CBCUSA nih a kan timhpiakmi Mission Sunday zongah bantukin na biakinn thiang ah i pumhnak caan ṭha, caan sunglawi na kan serpiak caah Bawipa, na min kan in thangṭhat. Sunparnak vialte nangmah ta si ko seh. Na bia a tling tukmi, na rian a tling tukmi na kan fialmi hi Bawipa, minung sinak in hngalh khawh le ṭuan khawh a si lo. Cutikah ka in na salpa ka chim dingmi ka hmurka rak hmang law, a ngaitu an thinlung Bawipa an hna rak onter hna law, tulio i hnahnawhnak vialte a litnak siseh, bia dangdang ruahnak siseh, Bawipa nangmah nih rak kan lakpiak law, na bia a tling tukmi hi Bawipa, kan thinlung dihlak, kan thazaang dihlak, kan ruahnak dihlak in Bawipa kan ngaih khawhnak hnga nangmah nih rak kan umpi ko. Tuni kan thawngṭha sim ding na kut chungah buin na fa Jesuh Khrih min thlacam thian nung. Siselaw ka hin ka mic kha van ngah lo i, i chok duh hlah seh a ka ti le sila Bawipa nih ka hin ka umnak te tin chim ka van i zuam lai i. Pakhatnak ah a kan fialmi cu, "Therefore, go make disciple," ti si. Kal law zultu va ser ti, kal tiin a thok. Go a ti tikah hin, cuti si ahcun kan dihlak te hin kal ding maw a si ti khi ruah awk ngai um. Kan Khrihfabu hi mission field ah kal dih u si law, ṭuan ka hin ai pum ding kan um hnga lo, a zohkhenh ding kan um hnga lo. Curuangah kal a timi te hi phun hnih in a langhter duh i, pakhatnak cun fialmi si ti ka chim hmasa ka duh. A command to act, tuahnak, tuah hna seh ti kan fialmi si. Phun hnih in zoh ngai i, a cheu cu an kal lai i, a cheu cu umnak in an ṭuan lai timi kha lamkaltu a kan cawnpiakmi si. Hi tikah hin hihi pastor ca lawng si lo i, mission field ca lawng a si lo i, kan dihlak te hin go a kan tinak te um. Cu go a kan tinak cu ṭuan a ti duhnak tu hi rak si i, cu ṭuan a tinak te cu kan i dannak cio um, rian mission ṭuan mi nih a ṭuan ding um, nang le kei nih kan ṭuan ding zong um ve. Nain kan dihlak tein zumtu hna a kan fialmi cu ṭuan dingin a kan fial timi kha chim ka van duh. A pahnihnak ah cun a kan timhpiak rihmi cu thawngṭha hrawm ding kan piakmi si. Kan duhmi rian va ṭuan ti khi si loin, zei hi dah thawngṭha kan ṭuan lai? A pathumnak cun kan ṭuanmi hin khuazakip va phan seh ti hi Bawipa nih "Go therefore" a tinak te cu hi bia te a si e ti kha chim ka van duh. Curuangah cun khoika kan kal lai i, zei ruang dah kan kal hau timi te kha ka van chim duh i, ka chim cang bantuk khan mission kan ti tikah khan kan dihlak te nih mission field ah kan kal la ti ruat colh hna sih. Nain kan ṭuan ding a um ti tu in tuni ah thawngṭha ngai dingin kan sawm hna. A pakhatnak ah cun "Why should we go?" timi kha next slide ah kan kal piak u law. Kal a herhnak cu, nun a herhnak cu hei ti ko selaw, kal kan ti tik paoh khan nangmah ca khan na kal lo ding si, nun kha rak ti ve law, nun a herhnak cu hihi thawngṭha ai aupi rih lonak hmun a si. A fawinak cun zum lotu an si lo hi aw, thawngṭha a hngal rih lomi pawl, Islam ah hin 1.9 billion hi Islam an um, Khrihfa kan i khat deng cang. Cu ahcun Jesuh Khrih a min a thei rih lomi hi 80% hrawng an si an ti. Cun Buddhism, Buddhist pawl hi million 510 an um i 35% nih hin Khrih a min hrimhrim hi an thei rih lo an ti. Hinduism ahcun 90% nih an thei rih lo. China 85%. A total ah hin 3.3 billion hrawng si i, cu nih cun thawngṭha hrimhrim hi an hngal rih lo ti kan cawnpiak. Kanmah bantuk an theih ti si loin Jesuh Khrih min hi an thei rih lo timi cu a kan cawnpiak i, vulei cungah hin minung 8.6 billion hrawng kan um i, Khrihfa ai timi hi 31%, 2.5 billion hrawng kan um. Cucu aa timi hi kan si rih. Minung zeizah dah Khrihfa taktak hi kan si hnga ti zong i ruah awk um ngai. Cutikah vulei ah hin khamhnak thawngṭha a sunglawi tukmi a hngal lomi hi zeitluk in dah an dam. Curuangah cun nang le kei Khrihfabu kan dirhnak hna, Khrihfa kan sinak hi sullam a ngei i, cu sullam te zeidah a si hnga ti a thar in zoh ṭhan ding kan sawm hna. Hi rian hi nang le kei zong khinh kan si ve ti kha chim ka van duh. Mi lawng kal ding si loin kan nunnak lila in thawngṭha chim a haunak te kha ka van chim ṭhan rih lai. Curuangah cun "Why should we go?" kan ti cun pakhatnak ah cun Bawipa nih a kan fialmi si. Zeizong vialte sertu nih hin khamhnak an coter i Khrihfabu ṭha an chiah i cu an chiah lawng si loin Pathian rian ṭuan ding a rian sunglawi tukmi hi an hrawmh ve hna ti kha a pakhatnak ah chim ka van duh. Curuangah cun nang le kei hi kal kan haunak, ṭuan kan haunak te hi a thar in chim ka van duh. Ka chim cang bantuk khan hika hmun hmanh i chim hlah, kanmah Khrihfabu te hmanh hin ṭuan a haunak le kal a haunak i tampi kan zoh rih hna lai. Pahnihnak ah cun, "Why should we go?" kha ka van zoh rih lai i, Rom cakuat a ngan 10 a hme 14 in 15 timi cu, asinain an zumh lo ahcun zeitindah an min cu an auh khawh lai? Cun bia kha an theih lo ahcun zeitindah an zumh khawh lai? Cun bia cu chim a si lo ahcun zeitindah an theih khawh lai? Cun lamkaltu kha a thlah hna lo ahcun zeitindah bia cu a thanh khawh a si lai? Cathiang nih thawngṭha a chimmi keneh cu aa va dawh dah a ti bantuk khan a si tak ko, a ti. Thawngṭha hi nang le kei nih kan chim dingmi le kan rian lak i a ngan cemmi si ti kha chim ka van duh. The good news must be reached, must be preached. Thawngṭha a kal khawhnak dingah hin nang le kei hi rian kan ngei ve hrimhrim. Matthai thawngṭha timi cu rian ṭuan ding hi tam tuk hringhran te, nan a ṭuantu an um lo e te. Cu ṭhiamṭhiam cu Khrihfabu zong a si, Laimi sin zong a si. A fawinak cun 80%, 75% minung nih hin thawngṭha an i fiang rih lo cu. Curuang nang le kei khamhnak kan i fiang ruangmang ti i um ding khi rak si lo i, zeitindah thawngṭha hi kan aupi khawh lai, ṭuan ding rian a hum hi ti Bawipa nih a kan thanhnak a si. Cuang cun nang hi zeitin na ṭuan ve lai? Pahnihnak ahcun thawngṭha chimtu hna khi a va dawh dah ti. Vulei cung i kan i dawh cem lio ka ti cang kha, hi kan i ṭamh lio a rak si lo, kan no siling lio a rak si lo, thawngṭha kan hrawm cio lante a si. Bible ca nih kan cawn bik bantukin vulei cungah a ngan cem a timi cu tipil petu Johan a si i, zei ruangah ti cun Khrih ca i lamsial piaktu si ruangah a si. Curuangah cun nang zong hi na dirhmun a ngan cem, a ṭha cem, ai dawh cem cu zeidah a si ti thawngṭha na dirpi lio a si. Thawngṭha na hrawmṭi caan si e. Cu bantuk thawngṭha aupi ding, dirpi ding cun Bawipa nih hin an herh si lo, an sawm ti kha kan chim duh hna. Khoika in dah an sawm i khoika in dah kan ṭuan lai, pumpak kan ṭuannak cio kha aa dan tikah khan cu zong cu kan van chim ṭhan te lai. Therefore, go make disciples, a ti. A kan fialmi taktak hi zeidah a si ti cun zultu rak ser hi si. Kan nunnak ah Khrih chungkhar rak dirhmi te hna hi nomhnak le diriamnak rak si lo i, ka hin zultu rak ser dingah hin si ti ka chim ka van duh. Hi vialte hi nang le kei nih kan tuah khawhmi si. How to make disciples? Zeitindah zultu kan ser lai cu Khrih nun khi zoh ko sehla, zultu ser dingah zeidah Khrih nih tuah? Zul ding a sawm hna i nun a hrawmh hna ti kan chim duh hna. Curuangah cun nun hrawmh timi a rak biapi tuk. Nan fale hi nan nun nan hrawmh hna maw? Nan fale hi Khrih nun nan hrawm hna maw? Kan chung kan hrawm hna maw? Ti kan hal duh hna. Zultu ser ti cu umṭi, Pathian bia hrawmṭi kha si ka duh. Kan i hrawm le hrawm lo cu ka van i fiang pah ko rua ka ti. Naite kha Lai ca cawnnak ah zarh khat bak ka chim hna i kan fale Laiholh an thiam ning te phun dang ngai seh. Voksa ka eimi hi a dai tuk cang timi zong hi ka voksa khuasik ti phun kan si. An holh te kha aa dang ngai cang. Caṭial le an thiam tuk fawn, caṭial cu nan chim hna lo ti ka theih. Mirang nih an chimmi caṭial an thiam. A holh belte an i harh tuk. Curuangah cun nun kan i hrawmh lo tikah cun Lai holh te man an i harh i zeitindah Pathian bia cu nan i hrawmh khawh hnga ti hi ka lung um ngaingai. Curuangah cun ka hin holh an thiam thiam lo pat ah nun kan hrawmhnak te nih hin nun an cawng ko. Kanmah chungkhar i i fak bia si lo, zeihmanh a sining tein chim ko selaw, ka pa hi mi holh tam tuk si lo, kan dawt zong a kan ti bal lo. Khi a ṭhatnak zong hi tampi a chimmi si lo. Nan a nunnak te hin a kan dawt le Pathian a hngalh hi kan thei khawh. Cun a nun dek a kan hrawmh zungzal. Ai manh caan ah khate kha ka chim duhmi si, nun hrawmh hi nang le kei kan rian si. Jesuh Khrih zong nih hin zultu ser tikah hin nun a hrawmh hna. US nih hin a kan hrawhnak pakhat te cu nun hrawm kho lo dingin tam tuk a kan tuah. Rian le kan ṭuan ṭi, a dang ve kan ṭuan cang, rawl le kan ei ṭi kho ti lo. Hi tikah ka hin phone nih le a kan hlat rih fawn. Naite zong cu ngakchia maw phone cheu ti ha kan hau lak ah te nizan kho ding kan kal e, kan hawikom rual hi mangcer pa te pawl, kan hawikom rual kan ṭhu ṭi hna i hi ti bak hin kan ṭhua cio ve ko. Kha, Rolian phone chia ti bantukin mangcer pa phone chia ti hi a hau ding phun kan si cang. Ka fawinak kan pawngkam hi nun i hrawmh timi hi vulei nih a kan donh cuk tikah hin nang nih hin kha bantuk kha ralrinnak kan ngeih hau dah ka chim ka duh. Cu ruangah cun kan innchungkhar kan um lio te, kan um lio te hrim ah hin nun te i hrawm ko hna usih. A ṭha bik nun hrawm ka timi cu kei ka chungkhar ca a work ka timi cu living room te kan um ṭi ko. Khi te phun dang te lo ko nain kan um ṭinak te nih khin hawi duhnak te zong khi komhnak te zong a sersiam. Cu sersiam nu Pathian bia khan ruahter. Hi tikah hin kan fale nih hin aw an rak duh tukmi nangmah komh hi dawh rak si cu. Nu le pa hi holh nan thiam lo zongah komh an duh hna ti kan chim duh hna. A lo lo nain fale nih cun nan si cio ve ko lai. Kan nu le kan pa cu tlaihchannak te hopoh kan ngei dih ko cu. Asinain kan i nun kan i hrawmh lo tikah cun kan i hlat chin lengmang. Curuangah cun kha bantuk kha i donhter loin, vawlei sining kha i donhter lo, zeitindah zultu ka ser lai i ka pawngkam Khrihfa kan chungkhar si loin ka unau rawkmi hi nun ka hrawmh lai timi kha a kan cawnpiakmi si. Lamkaltu a kan hmuhmi cu zeidah a si ti ahcun, zeitindah zultu ai ser ti cun biatak chimnak in aa ser e ti. Lamkaltu 2 a hme 42 le 47 karlak rak rel te uh. Biatak chimnak nih zultu ai ser a ti. Hi tikah hawikomh lawng hi rak za rih lo. Biatak kan timi cu Pathian bia khi si ko. Nang le kei kan chimmi cu chimmi bia a si ko nain a tling tukmi Baibal ca chimh te khia biatak a timi cu cunih cun zultu a ser lai te. Curuangah cun nang kanmah zong hi kan hawikomhnak ah hin Pathian bia hi ai tel a biapi tuk ti chim kan duh na. Zeitindah zultu a ser fellowship, pumhnak, Khrihfabu ṭha a kan pekmi te hi na caah a sunglawi tuk ti hi hngal. Hawikomh, Khrih hawikomh kan ngeihnak nih hin dawh nang zong zultu ṭha an ser i na unau, na chungkhar rual zong zultu a ser hmasa cu nangmah hi disciple na si hnu lawngah zultu na ser kho ve lai, zultu na si hnu lawngah zultu ser ṭha na si ti kha chim ka van duh. Tu zultu sernak a ṭha cemmi cu zultu he umṭi si timi kha lamkaltu nih a kan cawnpiakmi si. Curuangah cun a kan ti rihmi cu ka hin thlarau ṭhawnnak kha nan hmuh lai i ka caah tehte nan si lai a ti. Tehte nan sinak hi Jerusalem ah a si lai i cun Judea, Samaria i vawlei khuazakip ah na kal lai a ti. A fawinak cun thawngṭha hi khoika dah aa thawk hau ti cun zultu hi khoi dah a hmasa bik ah ai ser hau cun innchungkhar ah ai ser hau ti kan chim duh na. Laiholh te cu van tahchun kho si raw, a caṭial khi an thiam nain nan holhpi hna lo tikah a holh an thiam ti lo. Curuangah cun zumhnak kan timi zong hi innchungkhar aa thawk ahcun innchungkhar hi caan sau deuh kan hmanmi si. Siamah le kanmah sinah an hmanmi cu nazi 2 hman si hnga maw? Mino hi caan deuh deuh kan hman ṭi, nazi 5 hna kan hman ṭi hnga maw? Cu chung vialte nanmah he nan um ṭi tikah hin na first priority cu ka chungkhar ah hin thawngṭha ai chim maw? Ka chungkhar ah hin zultu ai ser maw? Timi pakhatnak kan ruah ding si. Pahnihnak ah cun kan church, biakinn hi zei ruangah kan dirh ti tampi nih an chim tawn i a cheu nih cun Lungler pawl hi ti ko seh kan khua sehla ka palh zongah Lungler pawl hi kan tlau sual lak hnga lo tiin kan i khawm i Lungler tinak in Khrihfabu kan hei dirh cu aw. A dang zong pengtlang kan van dirh, silole Laimi kan tlaknak hnga lo hika US kan phan sa kan van dirh. A va si ve pah ko nain biakinn a umnak te hna he tlau lo ding ruang rak si lo cu. A kan fialmi cu zultu ser ding dawh rak si cu. Curuang cu kan tlaunak hnga lo ti biak kan ser cu kan tlau lo tu hi. Nan a kan fialmi cu kan tlinh maw? Kan tlinh tlinh zoh ṭhan hau. A kan fialmi cu tlaunak hnga lo ti si loin zultu ser ding dawh si cu. Cuang cung ka hin zultu ser ding, church equip ding kha biakinn hrimhrim nih hin zultu kan ser lo ahcun kan biakinn hmanh hi a lawng te lai ti kan chim duh hna. Laimi kan holh i kan thlau bantuk hin Chin ti zong i thlek a hau la lo. Baptist Church kan i ti lai i Laimi kan si kan thlau pinah kan fale nih hin chan chung te hin sining Pathian hngal lo a fawi te ti kan chim duh hna. Joshua nih a kan cawnpiakmi nun kha zeidah a si? Joshua hnu Judges tu biaceihtu hna nih a kan cawnpiakmi nun cu Samson te hna nih Pathian ral an do. Te Deborah te nan do, a sin zeidah cang, kum 20 a khan lo, kum 40 a khan lo. Nan fale hi kan khan la lo hi ti kan chim duh hna. Biaknak nih hin zultu sernak a si lo ahcun nan fale hi kan tlau hrimhrim la timi Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. Curuangah cun Khrihfabu hi hruaitu kan si cun zeitindah Khrihfabu nih hin zultu a ser lai i hi pulpit hi zultu sernak ah cun a hman lai timi kha kan rak ruah ding cu si e ti kha chim ka van duh. Kha ka ti tikah thil dang kan tuah la dak si lo, a biapi cem ti kan chiah dingmi cu Khrih thawngṭha aupi hi a biapi cem kan chiah ding a si ti kha chim ka van duh. A pahnih kan community, kan community ka, kan Laimi sinak a siseh, kan thlanglei Laitlang hrim ah CBCUSA nih ka hin zei kan ti lai, an langhtermi te um i kanmah phun hrim i thawngṭha a hngal lomi kan tam tuk rih. Hi takah cun nang le kan rian hi khuazakip ah va kal zong hi Bawipa nih a kan fialmi si e. Hika um ding lawng a kan fialmi si lo. Khrihfabu zeidah a kan fial ti cun ka hin zultu rak i ser u law, cu zultu nih cun i thlah u law, Khrihfabu dang va ser rih u timi a kan cawnpiakmi cu rak si. Hika um ruangmang i CBMC ti i ṭhawng ngai um ding a rak kan timhpiakmi si lo. Tlau lo i DC a kan um ding a rak kan timhpiakmi si lo. A kan timhpiakmi cu zultu dang ser i khuazakip ah thawngṭha va aupi ṭha a kan timhpiakmi si. Cun nang le kei kum 20 le kum 5 kan kal chungah kan kal rih haumi cu a si ti kha chim ka van duh. Kan, therefore, go make disciple to all nation a ti, mission khuazakip ah va ṭuan uh tiah kan cawnpiak. Mission ṭuan kan timi hi va kal i khi zoh dawh menmen i thil hna va phawt khi si lem lo. silole online ih vai langh duhnak ih va kal, silole min ṭhatnak kal khi si lo. Mission zeidah a si ti cun thawngṭha ih hrawm bak kha si ko. Ka chim cang bantuk khan thlacam nun ngeih lo, Baibal ca rel bal lo cun mission kan ṭuan ding cu a kan timhpiakmi si lai ti ka zum lo. Kalnak lei ka chim mu, kalnak lei ah ṭuannak lei dang cu ka chim ṭhan te lai. Hei tikah kan timh dingmi cu khuazak ih va kal ih thawngṭha va hrawmpi ih biakinn va sersiam kha kan ih timh dingmi cu Khrihfabu nih. Cu hnu cun zultu ṭha sersiam, thawngṭha karhter ih caring ministry kanmah nih kan ngeihmi bantuk khat le khat ih hawikomhnak le khat le khat sersiamnak kha mission kan timi cu si e ti kha chim ka duh. Curuangah cun nang hi teh mission ah zeidah na ṭuan khawh ve lai timi tu cu kai nih hrawmnak si. Pakhatnak ah cun ngakchia cem zong le upa cem kong zong nih kan ṭuan khawhmi cu thlacammi si ti kan chim duh hna. Mission vialte lakah rian sunglawi cem nai tel khawhnak pakhatnak cu thlacam a si. Doctor Livingstone an timi pa hi a rak um ih tampi nan theih ko cang ko lai. Anih hi Scotland ah a ummi pa a si. Bantuk Khrihfabu ah hin a rak ih missionary an thlahmi pa a rak kir an ti. Cu nih cun mission ṭuan hau nawk kha an missionary pa nih cun a chim. A chim ih zeidah a chim ti cun, "Kan in herh tuk na e, ṭuan ding nan um lo maw?" ti an zoh hna tikah upa lawngte an si pah cang. Mino kha Khrihfabu an tlawm tuk cang. Upa nih le ṭuan awk a ṭha ti fawn lo, an kalnak Africa si har tuk fawn. Cu lakte cun aw pakhatte a hnulei hrawng hin, mission a kal ding ban cu, "Who will go, who will go, who will go?" ti voi thum a chim ti. "Hodah a kal lai, hodah a kal lai, hodah a kal lai?" ti au an ti. A hnu hrawng te ngakchia aw te nih, "Keimah kal lai, keimah kal lai, keimah kal lai," an rak ti. Cu pa te cu David Livingstone hi rak si. Zeidah tuah ti cun biakinn ih hi bantuk organ tu cu kan tum ti lo ih hlan lio ih a awnmi ṭaw ti awnmi pawl kha a rak thenhtu pa te khi rak si, a rak bawmtu pa te. Cu pa nih cun ka rak kal lai an ti le a Khrihfabu zong nih cun thazaang an pek ih an timi cu Africa ah hin e doctor, sibawi an herh. Curuangah sibawi na si hmasa na kal lai an ti. Midang cu sibawi te hna engineering kan ti, kanmah nunnak ca kan kai cu. Anih cu Pathian ca tiin doctor a kaimi si. A hmuh hnu tikah zeidah a cang ti ahcun Africa harnak tampi tong, chiandeih nih a sehmi pa si, cu pa zong hi harnak tam tuk a tong. Nabalte in voikhat cu miphun pakhat, tribe ka ti ko lai te, pengtlang pakhat bantuk a si ko lai te, khua pakhat bantuk ah khin mission field kha a ṭuan ih cu lakah cun khatlei a ṭuanmi hna nih khan an i ral. Khatlei ih a bawi cem nih khan a rak ton ih, "Kha, thawngṭha na kan chim rih si cun, tuzan bak ah hin kan ra lai ih kan in thah hna lai," an ti. A taktak si hi. Le hi tikah zan kha an hngak peng ih a diary cu ai ṭial, "Kha, Bawipa, rak kan zaangfah ko, rak kan umpi ko," an ti ih zan an chuak, zing a chuak, hohman an ra ti lo. Caan sau deuh hnu khan a thattu hna ding lila kha Khrihfa an i cang an ti. Khrihfa an i cang le an chief pa, an ralbawi kha a auh ṭhan ih, "Ziah ralbawipa, khuabawipa, kan in thah lai nan ti, nan ra ne lo maw?" ti. Kha zan kha, "Kan ra ko e," ti. Nain nan innak hmun kha camp ah khan minung 39 ralkap nganpipi nih an rak cong ih kan lut ngam lo e, ti. Ralkap nganpi 39 nih an cong ti kha a chim. A khuaruahhar tuk ve, David Livingstone zong cu. Anih cu kai Scotland ah va kir ṭhan ih a Khrihfabu ah thawngṭha chim ning khan an fial ṭhan. An fial ih a timi hna cu kha kong kha a chimh hna. An secretary pa kha a lau, a mit ai au ko. David Livingstone, "Anih khan a ka chim kho hnga maw?" ti a diary te cun van on ih, anih cu ka van chinchiah rih lo, sorry si. Anih te anih kha rak i khat. Annih kha kha zan ah khan an Khrihfabu ah minung 39 thla an rak cam an ti. Curuangah cun Bawipa nih hin ti kan thlacamnak a hngalh ko, Bawipa thlacamnak ṭuan ko. Minung 39 nih thla an cammi te kha ralkap bantuk an si le mission kha an rak ven ti a chim kan duh hna. Curuangah cun nang le kei mission field zong kan ngei ko, Naypyidaw ah thlacam kan ngei lo maw? Thlacam mi dawh kan thazaang rak si cu. Khrihfabu nih ven ṭhaṭha, inn ṭhaṭha kan serpiak hna zongah thlacam ai tel lo cun thlarau rual kan tei la lo hi. Curuangah cun kan pakhatnak nang le kan tuahmi cu zeidah sin thlacam mi si ti kha a kan cawnpiak. Pahnihnak ah cun pek. Peknak hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si. A um cia in ministry ṭuan hi a kan timhpiakmi si lem lo. Minung 5000 a pek lio, minung 5000 rawl a pek lio ah khan nga pahnih te le changreu a ngeimi pa te kha hman ti kan chim duh hna. Curuangah cun Bawipa nih hin ti, na ngeihchun te i ṭuan ding hi an duh piakmi si. Amah cu a ngei tuk ko, Bawipa nih a kan herh lo. Nain nangmah na sian tawk te i ṭuan ding hi Bawipa nih a kan piakmi si. Na ngei te lai i na ṭuan te lai va ti hmanh na ngei hlei la lo. Na ngeihchun te hin do Bawipa an duh piakmi si cu. Cupa nga pahnih a ngeimi pa te kha siang hlah selaw minung 5000 nih rawl ei hnga lo. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun mission tampi hi thawhtu um hlah selaw nang le kei hmanh thawngṭha kan thei la lo hi. Carson siangbawi nu le pa zong thawhtu an um ruangah, ṭuantu um ruangah, petu an um ruangah hin daw ka hin mission ai ṭuan khawh hi. Curuangah cun nang US ah hi tluk ram ṭha ah zeitluk in dah kan nun khawh, zalong kan um. Na ngeihchun te hmanh si loin a ngei, a hlei ngeimi hmanh kan um. Khi hi Bawipa nih pek dingin a kan fialmi si e ti kha chim ka van duh. Pahnihnak cun sending, nangmah pumpak tein mission ṭuan khawh si tuk ti ka chim duh hna. Caan tampi cu Mirang pawl cu ka hin ro tampi an ngei i an thih tikah mi an roh lem hna lo. Khrih thawng caah tiin an ṭuan ko. Cu bantuk lungput cu kan ngei ve te hnga maw dek kannih hi? Kan retire caan phan te lai, kan lahkhah kan i zat caan phan te lai, kuat khawh a si ti kan chim duh hna. Nangmah na tangka nih khin dawh Bawipa rian a ṭuan khawh cu ti kha kan chim duh hna. Curuangah sending kan timi kha a um kho. Pahnihnak, a donghnak cem ahcun going hi a biapi tuk. Kan Khrihfabu zong hi Bawipa nih mission ti a kan tlaih piakmi te hi pakhatkhat si ko la ti zumhnak ka ngei. Kanmah uanthlarnak si hlah seh, kan Khrihfabu te zong zeitluk in dah Pathian rianṭuan an chuah, zeitluk in dah evangelist kan ngeih, hi vialte Bawipa nih timhmi a ngei ti ka ruat bak. Mission a ṭhehmi te hi kan pale nih an fim tuk ruangah mission an ṭheh ti ka zum lo. Thiang Thlarau nih a timhmi a ngeih ruang si ti ka zum bak. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun mission kan timi zong hi phun hnih an um i, long term mission le short term mission um. Kan dihlak tein long term cu kan kal kho la lo. Long term kan timi cu a kum kum va um khi si. Asinain kan Khrihfabu hna nih hin Naypyidaw kan mission field siseh, khuazakip siseh, kan mino te hna hi kal kho hna zeitluk in dah sunglawi hnga. Khi khi kan i timh ding cu a si ti ka ruah. Hmailei Bawipa nih lam a kan serpiak zumhnak zong ka ngei. Cu timhtuahnak ding balte cun zeidah kanmah lei in Khrihfabu rian kan ngeihnak te kha cu ka van chim ṭhan te lai i, short term mission hei ti bantuk, long term mission kal zong hi kan Khrihfabu ca hin a kan timhpiakmi si ko. Nang zong hi thlahtu ah an timhpiakmi si ko. Nan kal kho men lai, short term hi mino kal ding tampi an um te lai hi, nu le pa hna. Cu a kal ding hna cu na thazaang, na thlacam le ka hin na chawva in na bawmh khawh te hna lai ti kan chim duh hna. Caan a ra te lai, keimah ti um te hnga maw ti kan hal duh hna. Keimah timi kha Bawipa nih a kan duhpiakmi cu si. Keimah na ti khawhnak pakhatkhat um ka hin, ho nan si poah ah a dihlak kan ti khawh cu a ṭha chinchin. Le keimah na ti khawhnak te tuni zong van zoh ko hna si ti kha chim ka van duh. Hika hin CBCUSA nih tlawmpal te kan ngeihmi mission ṭuan ning te si, kan Khrihfabu nih kan ngei ko i te, example lawng ka hman, 2000 hi a tam rak si lo cu, 2000 hin 100 100 missionary a cawm an ti tu hi CBCUSA nih an tuahmi a mu. Le thlakhat ah 160 khi si ko cu. Chungkhar pahnih hna nih kan i ṭawm ahcun 160 cu kan tuah khawh cu aw. Le ka chim duhmi cu bantuk hin mission thlahnak tete hi kai CBCUSA nih kan timhpiakmi si i, kan lungchung zongah thlacamnak te he bantuk thlah khawh dirhmun kan dir ahcun bantuk zong kan rian si ve ko lo maw ti ka chim ko. Kanmah Khrihfabu le zong nih bantuk hi hmailei ah Bawipa nih rem a kan ti cun timhtuahnak kan ngei ve le tai zumhnak ka ngei. Kanmah mission director lei zong in tampi bantuk hi kan ngei te lai ti thlacamnak te he ka hin timhcia te he um ko hna si ti ka chim ka van duh. A harmi si lo cu zoh hi, thlakhat ah 9000 te hna cu a har tuk lo cu. Nan 9000 nih minung tampi nun a rak rem cu thawngṭha aupi khawhnak dingah mu. Curuangah cun nang nih na tuah khawhmi kha um ko e, McDonald voikhat ei lo te nih dawh minung nun a sersiam cu. Curuangah cun khi retheihnak i thim timi khi mission cu si. Kan ngeih chung i ngeih i a hlei pek ti si loin, kei cu Bawipa nih a ka zaangfah ve, a ka hlanh chungmi nun te le a ka hlanh chungmi chawva tein mi caah ka ṭhahnem ve lai ti khi dawh mission a timi te si cu. Curuangah cun nang zong nih na tuah kho ve ti kha chim kan duh hna. Palinak ah a timi cu tipil innak, Pa, Fapa, Thiang Thlarau in tipil innak kha an pek i, cun ka hin Bawipa nih a chimmi kha nawlngai tein nawlngaih dingin cawnpiak hna u ti kha a chimh hna. Hitikah zeidah tipil innak a telh hnga ti ahcun, zultu kan ser tikah hin Khrih caah a nung hrimhrim lai timi hi nang le kei nih kan i timh dingmi cu si. Tipil kan rak in tikah zeitin nan rak in cio hnga? Kei cu ka kum a rak tling i ka u le an ing ka hngar tuk hna i ka rak hal ve hna i ka rak ing ve. Hi tikah in ṭhan ka hau nga ti phun dang ka ruat ve tawn cu, nain in ṭhan cu a hau ti la lo. Tipil in timi cu, a si cun kan chunglei i thlennak ummi kha Bawipa caah ka nung ve lai tinak rak si ko. Hlan lio Khrihfa chan lio ahcun tipil in ti hna rak sunglawi tuk. Tipil na in cu na thih ni bak si. Na inn an hmu rawl rak an in hngah ko kha a ngam cun ing seh ti phun an hngah khi tawn si cu nang le kei zalong te kan in. Hi tikah tipil kan inmi te hna hi Khrih ca ka nung lai tinak rak si. Curuangah cun mission kan kal tik zong Khrih ca nunnak ding ngamhnak te, langhnak te kha a hau tinak zong hi a kan cawnpiak ti ka chim ka van duh. Cu lawng si loin kan va kal tikah hin duh paoh cawnpiak kan ti lo hi aw. Bawipa nih a chimmi cawnpiak, zeidah a chimh hna? Zultu ser kha va cawnpiak ṭhan uh te. Thawngṭha kha va chim hna uh law, zultu ser kha va cawnpiak hna uh. Galatia timi cu Khrih thawngṭha ti dah lo thawngṭha dang um lo hi ti kha kan cawnpiak. Curuang cun nang na Khrihfabu ca zong siseh, na chungkhar ca zong siseh, thawngṭha kan timi cu Khrih thawngṭha lawnglawng hi um timi kha a kan cawnpiak. Nawlngeih nun zong a biapi tuk. Pathian rian kan ṭuan lai kan ti tikah hin nawlngeih nun na ngeihnak nih hin Khrih khi a dawhter ti. Nang le kei a kan herh lo cu nain zei kan ti lai, kan nunnak an hmuh tikah Khrih thawngṭha kha dawh kan dawhter cu. Cu bantuk dirhmun ahcun nang le kei zong hi kan dir ve e ti kha chim ka van duh. Kan van kal rih lai. A donghnak cem a timi cu, "And surely I am with you always," a ti. Hi nu an cawimi te hi nan thei hnga maw dek? Eleanor an ti i a ke a beimi tu te si. Kum 5 a si lio ah zeidah cang ti cun a rak zeng i polio an timi te khi a rak ngei i phun hnih in a rak um. Zennak le thihnak um a pahnih bak in a rak ngei. Nain voikhat cu a pa kha zoh i, "Ka pa, rak ka bawm," a ti. A pa a bochan tukmi nih khan kum 5 te si kon a bawmh khawh lo tikah, "Aw, ziah ka pa i zeizong vialte tuah kho lo hi teh, a tuah khotu Pathian um," ti kha a ruah ṭhan i Sunday school a cawnmi te kha a ruah ṭhan tikah Pathian he kha ni nu kan pehtlaihnak nun an ngei an ti. Zeitikah khamhnak cu kai fiang lo. Le kum 9 ka si ah hin a ke khi a zeng khi nan hmu ah, a ke a zengmi nu si. Kum 9 si tikah hin mission ṭuan haunak lungput he Bawipa nih a rak ka pek a ti. Le kum 12 a si ah hin farm ah an rak um i, khuate bak an rak um i, Chinese pa an ti. Kanmah lei miphun Chinese pa ai dawh lo takmi te, hapoh nawn te, niam nawn te, holh hak takmi pa, broken English in thawngṭha rak kan chim an ti cu kan khua ah. Cu nih cun mission ṭuan ding a tam tuk e rak kan ti an ti. Annih kha farmer an si tikah, leithlo mi an si tikah cun hodah a kal lai an ti, hohmanh an kut an thlir lo ti. Chinese pa nih hodah a kal lai e, na kal ding nan um lo maw, ṭuan ding nan um lo maw, pe ding nan um lo maw ti le Eleanor nih kum 12 a si lio te hin keimah ka kal lai rak ti an ti. A ke te cu bei hmai zong kal kho lomi si. A Khrihfabu an ningzak tuk an ti. A thli tein an aw le, "Siapa, anih kha rak ngaithiam ko. Anih cu a ke zengmi si, a kal kho lo." Cu pa nih a lehmi cu, "Bawipa nih hman a duhmi hna cu a sersiam ko hna," a ti. "Whoever he call, he will use," a ti. Curuangah cun kan chambaunak hi Bawipa nih a zoh lo, kan tlin lonak a zoh lo, ṭuan kan duhnak te Bawipa nih a zoh ti kan chim duh hna. A ngei cem na si men la lo, tuan a tling cem na si men la lo. Nabal tein ṭuan duhnak thinlung na ngei maw? Na chungkhar caah ṭuan duhnak na ngei maw? Na Khrihfabu caah, na miphun caah ti kan hal duh hna. Tlinnak a chim lo hi ka hin chambaunak lawng te cu, cu lakah cun cu nute cu a va kal rih i thawngṭha chim ding cu aa tim. Aa tim tikah a cawnnak lei ah degree a la, nain mission field ah hohmanh an la duh lo. A ke cu a bei cu aw, a bei an la duh tik lo ah voikhat cu mission board ah ca pathum ka kuat hna le a pathum ning tein a kan auh le a pakhatnak nih a kan timi cu, kha na sining khi na hngalh ko i kan kal duhnak hi chuk le cho Laitlang bantuk lawng te khi a si i nang na dirhmun hi cu zeidah a si hnga kan i ruat deuh rih lai a timi hna cu nanmah nih nan ka kuat lo zongah Bawipa nih a ka fialmi si ruangah ka kal hrim de ko lai a rak ti hna. Cu tluk bak hin Pathian rian a ṭuan dingmi khi a lung ah a rak um ti kan chim duh hna. Pathian nih auh ciammam i Papua Indonesia ah a kuat taktak khi a kal kho lo i cu hna miphun nih cun zonh bu te he an kalpi peng, a dawt zong an dawt tuk. Chambaumi te, tling lomi te nih hi khua a rat tikah ti mi nih khan thawngṭha kha an duh chinchin an ti. Mi nih a nun tling lo bu te i thawngṭha amah hmanh i phuan zeitluk dah Pathian dawtnak ngei an hngalh i hi hna nih hin thawngṭha an hngalh lawng si loin anmah le pastor tampi an chuak, zultu tampi an chuak an ti tu ah hin Indonesia hi hna pawl he. A donghnak cun Khrihfabu tiang tiang ah hin ka hin Bible ca, anmah miphun ca hrimhrim an Bible ca a lehpiakmi minu si. Tuak kulaw a chambau tuk ning, a tlin lo tuk ning. Asinain Bawipa fialmi rian hi ti a kan timi cu, "Surely I am with you always," a kan ti hi. Nangmah lawng na ṭuan la kan ti lo cu aw. Zeitindah Carson nupa te hna, David Livingstone te hna, Andrew Johnson te hna, Pathian rian an ṭuan khawh, Bawipa nih a kalpi hna ti kan chim duh hna. Curuangah cun nang zong hi na chungkhar na ṭuan dingah hin Bawipa nih an kalpi ti philh bak hlah. Disciple making ah, zultu ser dingah Bawipa nih an umpi kha philh bak hlah ti kan chim duh hna. Anmah Pathian, zeizong vialte a thlengtu Pathian khi na Pathian dawh si ve cu. Curuangah cun tu ah hin mission hi na ṭuan kho tuk. Na ṭuan kho tuk ti kan chim hna. Zumtu paoh nih ṭuan khawhnak cu a kan fialmi rian si cu. Mino te nih nan ṭuan khawh, nu le pa nih nan ṭuan khawh. Kan ṭuan ning belte a dang. A cheu cu Khrihfabu ah chungkhar nan sersiam lai. A cheu cu mino ah zultu kan sersiam lai. A cheu cu tangka tampi nan thawh lai. Kan dihlak belte thla kan camṭi hna lai. A cheu cu thlahmi kan um te lai. Nain Bawipa nih a duhmi cu na nun tlin le tlin lo si lo hi, va kal a tinak te hi, ka kal lai ti duh hi, ka ṭuan lai ti duh hi, CBMC kum 25 kan kal cang. Ṭuan caan a phan lai tu hi, na ṭuan lai maw ti kan hal duh hna. Ṭuan kan timi hi khualeng lawng ruat hlah u, volunteer te na tuahmi ṭuan dawh rak si cu. Hmaizarh ah mino pawl nih ti si kan hna kan zuar lai i, kha zong ka ṭuan a si ve ti kan chim duh hna, tampi rak caw u. Peknak tete nan ngeihmi te hi ṭuan dawh si cu. Nan ti khawhnak te i telnak te Bawipa nih an fialmi hna si ko. Ka tlin tikah le zeitihmanh a tling la lo. Hi nu a tling lo tukmi nih nun pek a duh bantuk hin nang le kei nih kan duh ding a si e ti kha chim ka van duh. Asinain kan a kan cawnpiakmi cu kan ṭuan hlan ahcun nang le kei nih kan herh cemmi cu Bawipa he pehtlaihnak nun ngei si. Bawipa tel lo cun zeihmanh kan ṭuan kho la lo. Keimah hika Khrihfabu ka chuahnak ka thiamnak pakhat hmanh ai tel lo. Bawipa tel hlah selaw tu tiang hmanh ka phan la lo. Nanmah cio zong si la. Chungkhar nai hruainak ah hin mission kan ṭuan tikah hin Bawipa ai tel hrim hau ti ka chim duh. Curuangah cun Bawipa nih hman an duh, an herh si lo, a rian hrawmh ve an duh, a rian cu chungkhar ca an herh, chungkhar ca an duh, Khrihfabu ca an duh, a rian ṭuan ding an duh. Zeitindah nang na kal ve maw? Ṭuan ding nan um maw ti kha tuni ah kan hal duh hna. Ṭuan ding nan um maw? Kan chimmi Pathian bia a thar in Bawipa nih thluachuahnak pek ko seh. Amen.